Okay, servus, zurück sin mer bei Die Sims 3 und wir starten in die zwoate Staffel. Und wie mer sieht, wir befinden uns nimmer in der alten Nachbarschaft. Wir sind umgezogen und zwar wohnen wir jetzt in Sunset Valley. Tja, und wir müssen uns noch ein neues Haus kaufen, gell? Das kaufen wir uns da. Pass auf, das machen wir gleich. Ich werd allerdings noch, pass auf, schnell mein Schrott sammeln, schön. Da haben wir zuletzt einen Blumentopf in die Luft gejagt. Karl, geh mal her. Und ich glaub, wir sollten noch unsere Sachen ins Inventar tun, ha? Pass auf. Kann ich denn das? Nicht, dass ich das verkaufe und dann sind die Sachen fort. Pass auf. Ich tu das ins Familieninventar. Siehst du das da? Und das da hinten. Brauch ich noch. Ansonsten brauch ich nix mehr, oder? Brauch ich noch irgendwas? Das wollt ich verkaufen, gell? Weg damit. Was? Geht nicht? Moment. Andersrum. Kann nicht gelöscht werden, warum nicht? Pass mal auf. Auch nicht. Ja gut, eben nicht. Mir wurscht. Oder haben wir noch irgendwas, was wir noch brauchen? Moment, mir fällt noch was ein. Und zwar. Pass auf. Das da. Toller Rechner. Meine Kaffeemaschine, die brauch ich auch noch. Mein Pokal nehm ich mit. Was brauch ich noch? Meine Medaille, um Gottes Willen, brauch ich auch. Genau wie meine Urkunden. Ein paar Andenken, gell? Brauch ich noch. Zwei Postkarten brauch ich nicht. Und da, was haben wir noch? Nehm ich das noch mit. Den Rest können wir eigentlich alles verkaufen, gell? Und vielleicht mein Grill noch, nehm ich auch mit. Die Feuerstelle, ja, nehm ich auch mit. Und natürlich mein Auto, gell? Nicht, dass es fort ist. Okay, gelangt. Ja, pass auf, jetzt werden wir. Ich Depp, jetzt hab ich kein Ding mehr, kein Rechner. Geht so. Und zwar möcht ich umziehen. Das übernimmt der Karl, gell? Das Familienoberhaupt. Der kann das. Ein Haus hab ich mir schon bereitgestellt, gell? Hab ich schon ein bisschen vorbereitet. Ja, pass auf, jetzt ziehen alle um. Alle um. Haus wählen, Grundstück wählen. Ja, pass auf, wie geht denn das? Wir haben dann 131.000, gell? Das gelangt schon. Ja, pass auf, Haus wählen. Ich hab mir das vorbereitet. Das kostet 91.000, siehst das? Und es ziehen alle um. Möbel packen. Ja, den Rest, was drin ist, den tu ich verkaufen, gell? Dann hab ich noch eine Restkasse von 53.000. Geht schon. Ja, das dauert einen Moment. Ich bin, glaub ich, bisher noch nicht umgezogen bei Die Sims 3. Jawohl, mein neuer Haushalt. Der alte neue. Ja, Cole ist weg. Und wir haben Bock auf eine Veränderung, auf jeden Fall. Für Staffel 2 hab ich gesagt, ziehen wir um und das machen wir jetzt. Und dieser ganze Scheiß wird ja verkauft schon, oder? Glaub schon. Was tun sie jetzt? Schauen wir mal. Alle gehen raus, der Radio läuft. Ja, ich glaub, dieser ganze Schrott wird verkauft, gell? Und jetzt alle nur ein Taxi. Tatsächlich. Was ist mit der Katschi? Willi, geh mit. Wo ist denn die Gretel? Was? Die ist schon drin. Schau, das Haus ist auch geil. Okay, Sifon. Das Haus ist Geschichte. Und wir fahren zu unserer neuen Bleibe, gell? Und dieses Haus ist total geil. Ich hab dran schon ein bissel rumgebastelt. Damit's für uns gleich mal passt, gell? Dass ich net allzu viel machen muss. Schön. Tja, und das ist unser neues Haus. Mit einem großen Grundstück. Pass auf, ich zeig euch mal das. Das schaut von heraus so aus. Mit Garage schön. Und mit einer saugeilen Tür. Und da mal einen riesen Garten schön, wo wir da machen können. Hinten auch noch. Da können wir wie blöd rumbasteln. Da kann man uns hinten sogar noch einen Ausgang machen schön. Und könnten hinten wieder eine grüne Oase erstellen. Das sind so Möglichkeiten, die wir machen können. Ja, pass auf. Es ist, glaub ich, schon möblisiert, gell? Jawohl. Wir haben bereits Möbel erinnert. Schau dir dieses geile Wohnzimmer an. Und das ist die neue Stube zum Essen. Da ist die Küche. Allerdings ein bissel finster, gell? Ja, das heißt, wir müssen erst einmal Schlafzimmer verteilen, ha? Schau hier. Das da rum wird auf jeden Fall das Schlafzimmer von Mikey und von der Carla. Na, von der Jenny. Die Carla kriegt da drüben ihr Zimmer. Ja, pass auf. Moment einmal. Muss ja schlafen. Treibt ja schön. Nickerchen machen. Ach so. Macht er Lurz. Gut. Was, die Carla hat soeben 1200 Simoleons gekriegt. Weil? Was? Warum kriegt die Geld? Für nix. Wie schaut's denn eigentlich mit dem Alter aus? Bleibt das gleich oder startet das? Nein, startet nicht von neu, gell? Ich hab ja grad meine Familie kopiert, gell? Und in die neue Nachbarschaft eingefügt. Wir spielen also mit dem gleichen Spielstand weiter im Grunde. Also mit dem Stand der Dinge. Ja, pass auf, die Carla sollt das Bett kriegen da, gell? Das da. Der Karl kriegt das da. Und für den Hubertus muss ich, ja, gut, kriegt nix sein Zimmer, gell? Der Hubertus kriegt nix sein Zimmer. Aber wir haben oben noch Platz, schön. Am Dachboden. Aber wir stellen sein Bett da rein, pass auf. Schrott sammeln. Kann er gern machen. Etwas verbessern, kann er auch machen. Fünf Objekte verbessern. Kann er machen. Die Jenny hat Lust, eine Party zu veranstalten. Jemanden einladen, können wir machen. Einen Bestseller schreiben. Neues Rezept lernen. Jawohl, es kriegt jeder so seine Dinger, gell, seine Aufgaben. Dass er was zum tun hat. Ja, pass auf, jetzt müssen wir bissel rumbasteln. Dauert ein bissel. Wird eine kleine Bastelrunde. Da hab ich auf jeden Fall, wie gesagt, meine Garage. Und die hab ich scheinbar nicht gestrichen, schön. War ich zu faul dazu. Das heißt, ich werd schnell mal die Garage umbauen. Beziehungsweise streichen. Oder tapezieren. Schauen wir mal. Ich weiß nicht, wie schaut denn eine Garage von innen aus? Was ist denn das? Oh Gott. Ich glaub, die Garage langt, wenn die weiß ist, oder? Pass auf. Weiß, langt das. Oder sowas. Für eine Garage, ja. Langt schon, oder? Es geht schon. Und wir brauchen vielleicht Licht drin, ha? Beleuchtung. Wenn möglich, eine Deckenbeleuchtung. Ich nemm mal, weiß ich nicht. Schwarzlicht-Deckenlampe, na? Sowas, ha? Des langt schun für die Garage. Un do du ich jetzt natürlich, pass auf, mein Auto eine. Des is möglich. Jetzt. Weg des. Kummt do eine. Un die Garage schaut so aus. Weg des. Mit Garagentor. So, pass auf, jetzt müssen mer unsere annere Sachen noch hiebauen. Des wird noch e bissel dauern. Jetzt herunten, do bräucht mer eigentlich einen Schreibtisch. Is do e Fenster? Do is ans, gell? Mir stellen do en Schreibtisch her, ha? Oder ommert. Herunten im Wohnzimmer. Geht schun. Un zwar, do hammer en Schreibtisch. Mir nemmen des do, ha? Passt eigentlich ganz gut ein, mein ich. Schun, oder? Wobei, der is ziemlich groß, muss ich zugeben. Der is relativ groß. Ich glaub, ich nemm en kleinern. Edel. Schön edel is der. Nemmen so. Un zwar kummt der do her. Wobei, steht do der Tisch. Ich Depp. Tu den weg. Ich hab ja en do, pass auf. Do wirf ich meinen Rechner hie. Wenn des möglich is. Was kann nicht, warum net? Weil. Sind die Lampen im Weg, kann des sei? Pass auf. Jetzt hab ich soeben meinen Rechner verkauft. Scheiße. Do is er. Pass auf. Halt, net der ganze Tisch. Ich brauch grad die Lampe. Weg. Un die auf d'Seiten. Un den do her. Jetzt. Des heißt, die Lampe, kann ich die vielleicht do hinten hinstellen? Schun, gell? Geht des? Un vielleicht kann die alle zwei do hinstellen. Brauch bloß eine, oder? Wie schaut's denn um aus? Braucht jemand eine Lampe? Do hie. Geht des? Dann hab ich noch, was is denn des für e Ding? Bücherregal, ha? Dann hab ich noch meinen Grill. Do hab ich unglaublich viel Platz schun, was ich do machen kann. Um Gottes Willen, do kann ich en Swimmingpool hiebauen, wenn ich mag. Oder en riesengeilen Garten. Muss ich mal schauen. Do muss ich mir echt noch was überlegen, gell, was ich do hiebau. Un do draußen könnt ma aa noch was hiebauen. Oder umbauen, wie auch immer. Un hinterm Haus aa noch. Geil. Ja, pass auf, jetzt tu ich erst einmal. Ich brauch do e Gartentor schun. Gibt's do e Gartentor? Net, gell? Sonst komm ich do gar net rein. Des heißt, ich brauch erst mal e Gartentor. Ein Gartentor. Passt des do rein? Schaut beschissen aus, oder? Ja, was kann ma denn do rein tun? Des do. Wobei, des macht sich ja gar net mal so schlecht. Hammer denn was Stinknormales? Net, gell? Des is scheiße. Des is blöd, gell? Wobei, mir hat so eins, so e Tor gefallen, des is net gut. Des is übertrieben. Oder? Übertrieben. Un des do, oh Gott. Schau hie, des hat so e Ding vorne. Ja, so en Sprecher. Des gehört eigentlich do her. Ich dät sagen, ich nemm mal des do. drüber mal en Fisch hängen. Das is mir eigentlich wurscht. Dann tu ich das da her, oder? Da her. Oder da. Da. Wie schaut das aus? Geht das? Dann kann ma da einigeh. Unbedingt e Tor brauchen ma ja net, oder? Geht ja so e Durchgang genauso. Was haben ma denn da für en Zaun? Schädlinge raus. Das geht schon. Ja, pass auf, jetzt möcht ich meine Sachen da einiwerfen. Zumindest das eine oder andere. Und zwar möcht ich meinen Grill irgendwo hinwerfen, erst einmal. Den wirf ich jetzt erst einmal da her, oder? Oder da her. Erst einmal da hin. Oder? Oder da hin. Ich muss mir dafür noch en Platz suchen. Erst einmal da hin, gell? Für vorübergehend. Meine tragbare Feuerstelle lass ich noch drin. Da muss ich mir noch was planen. Wahrscheinlich so wie in der letzten Behausung. Jetzt hab ich Kaffeemaschine, die tu ich da her. Meinen Pokal, den tu ich wieder da hin. Geht das? Geht das? Meine Urkunden, da her. Medaille. Die kommt ins Wohnzimmer. Geht das? Meine Schlagpuppe, die stell ich da her. Erst einmal. Ebenfalls vorübergehend, gell? Und Schlagbretterhalter, da her. Zum Kung-Fu üben. Und meine Trainingsgeräte. Das Laufband, das tu ich. Weiß ich net. Da her ins Eck. Geht das? Schon, oder? Da ins Eck. Okay, das langt erst einmal. Ja, ihr seht schon, das wird noch e bissel Arbeit bedeuten. Damit das wieder passt für uns.